Түмүккэ спорт сонуна. Бу күннэргэ Аммаҕа 2002-2001 сыллаах төрүөх оҕолор икки волейболга республикатааҕы аһаҕас турнир буолан ааста. Күрэххэ 7 кыргыттар итиэннэ 11 уолаттар хамаандалара 2 күн устата күөн көрүстүлэр. Мария Иванова салгыыр. Бу күрэхтэһии 1995 сылтан 2005-кэ диэри Амматааҕы Николай Захаров Сахаачча аатынан оҕо спортивнай оскуолатын директорынан үлэлээбит Андрей Гаврильев сырдык аатыгар ананна. Андрей Андреевич өр сылларга салайбыт оскуолатыттан үгүс спортсменнар үүнэн-сайдан тахсыбыттара. Кини Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, атах оонньуутугар спорт маастара этэ. Күрэхтэһиигэ Мэҥэ Хаҥалас, Хатас, Чурапчы, Кэбээйи, Миирнэй, Нам, Таатта, Уус Алдан, Дьокуускай уонна Амма күүстээх хамаандалара круговой систиэмэнэн 2 күн устата күөн көрүстүлэр. Амматтан 2 хамаанда кытынна, биир 2 тыһыынча сыллаах оҕолор, ол Дети Азии кэннэрэ биирдэрэ буоллаттан ол 2001 сыллаах оҕолор бутун кытыннара сылдьабыт. Ол 2 сылынан Спартакиада школьников России буолуохтаах. 2001 сыллаахха диэн. Бэлиэтээн эттэххэ, бу күрэхтэһии сүрүн сылынан 2 сылынан ыытыллар Дети Азии оонньууга республика сүүмэрдэммит хамаандатыгар талыы бастакы этаба буолар. Онтон бу сүрүн күрэхтэһиибит, онтон 2 этаба буоллаҕына быйыл сайын Спартакиада буолуохтаах оҕолорго 2 тыһыынча эмиэ ровно возрастка 2 тыһыынча 2 тыһыынча 1 сыллаахха. Вот ол онно талыллыахтаахтар, онно хайынын лаарга ол талыллыбыт оҕолор узуонна бараннар бары бииргэ дьарыктанан Дети Азияга бэлэмниэхтээхтэр. Чурапчы хамаандатын чилиэнэ Иосиф Лавров волейболунан 5 класстан саҕалаан дьарыктанар. Иосиф ааспыт сылга Тааттаҕа ыытыллыбыт күрэхтэһиигэ ситиһиилээхтик кыттан республика сборнай хамаандатыгар киирбит. Бастакы отбор бырын эме отбордонпут. Бу иккис отбор шөй. Билин бастаан Амма дабалар тонятут, онна минайдарыкта. Күрэх түмүгүнэн маҥнайгы миэстэни уолаттарга Амма, кыргыттарга Мэҥэ Хаҥалас хамаандалара ыллылар. Кыайыылаахтар анал мэтээллэринэн, өйдөбүнньүк бэлэхтэринэн наҕараадаланнылар. Мария Иванова, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.